ariko mama uriya rugabo rwanje rurananiye umugabo yoba igipfara akarenza uwo mutakagenda abagabo bakene wapi kweli cyenda naniwe inzara zo twicire mu nzu nyine ngo bifite umugabo natari niko mwana wo karame banguza hano ko warambutse mabigenze so yagiye ntaherutse yagiye ngo agiye gushaka akazi n'ubu kandi yazabonera akazi nico gihe tuzorira ndabizi none tugire ute nari ngo hamagaye ngo tuvugane kuri so ngaye banguzuka tuganire neza nje ndapfuye n'inzara uko wambona sinje uri turabigenza ute turabwirirwa kandi ndabwirirwa ihangane ndata takundi ese wozohora umbwira ngo nihangane kugeza none se nje ndagira gute ntakazi mfite tubizi se twirwa nabona mu twese none se ndagira gute none mwembi na papa mwaje kunyicisha inzara oya isiza twese turayifite naje ndayifite nawe urayifite iso nibazagenda akaja kugiriya simbizi ariko twese twirwa nabona mu nzu tuzumbona muno mu nzu ariko uramba nava muno mu nzu none basi we wazoshatsa akazi nanone takazi nyoshobora twamenyereye gisari uzu tugaburira aho bigeze bunyine nkana niwe sinzi naje asigaye ajana ifaranga simbizi cyangwa siga afite bandi bananare mu kuja kuzihezira hirya ntitubimenya sinobimenyaga twebwe twatwirwa mu nzu sinomenya ajana ifaranga ziwe akazazizana tukazijya ukwezi kugashira ariko ndebera none umuntu azokora amafungo adafite gukora amafungo basi muzomumenyesha yuko no munsi ari amafungo mbwirirwe mbizi apana umuntu nzohora nihangana none dukora iki ngambira nawe ku mwana tuzomwirukane basi nanone twe tumwirukane inzara zo dukubita ntaho hari kumwirukana kandi mu muco wacu w'abanyamurenge urabizi none mu kinyamurenge ho biremerewe kurisha umwana inzara ibyo birihangana bikaba byo mu nzu tukihangana ariko si kuvuga nitwicwa n'inzara inzara ntawe yishe ubwo kuragira ngo nsigaranye iminsi 2 nukuri twihangane titwofata ngo tumwangaze turamwangaza je azoza nabazomwirukana tumwihangane abe gito ariko kibe cyacu none nawe ninkawe yabushize mu politiki itameze ukunda tumwihanganire inzara igumi tugi nitumwirukana inzara izotuye nagumanga tuzoguma nanone ntaco ariko nanone yagiye inzara ikatujya yagiye uwo mugabo utazuhaha n'umugabo nyabake azahera ngiye gushaka akazi kugeza no ntako arabona ndiraze nashika turamubwira ijambo rya nyuma nimba agenda agende azogaruka yabonye izo faranga nimba bimunaniye naho arabitubwira ariko wihangane ureke kurambuka wamugenda wirwa uryamye uko nuguma kuryama n'inzara abanyisi nzonirwa ndyamye gusa nirwe ndyamye ntabwo gahosha gutembera utariye no tembera utesuje ntinochikara hirya ngangwa mwibarabara ihangane ihangane reka turindira ave yo yagiye nje bino bintu birananiye kwe yo mutara namzaye nanone gatsimvuke nukuri ihangane Kunda kwihanganisha twese twihangane tuzohera mu kwihangana ejo uzumbwira ngo nihangane bwaca ngo nihangane none se kwirukana iso n'ivyo ubonye byiza nanone yogenda nanone akagenda tukamufata nk'uwapfuye reka gaturindira shike turabona turamubwira uko bimeze tumurindira shike no naza wamumubwira ati twebwe twafashe decision kugenda no kugenda kandi turindira shike ndamubwira kandi niyanga turamusora kumbaraga kandi niyemera ko atubwira ifaranga sigaye zishira uko ntiwombwira ko ifaranga terasiga duhahira neza none nikiye kibazo cyabaye kuramba gasiwe mugore wiwe arabitubwira vrema arabitubwira uramwizeye ndamwizeye kuko turamubwira ko tugiye kumwirukana arahita avuga amakuru yose we gusa wihangana uceceke none nkora iki
kora iki kandi icyo ukora we gusa nimba uguma wicaye aho tusiye kuja kuryama wicara aho ngaho tumurindira ingwe mu ntebe none se nuko gitanda no sawa nanone nogwira mu gitanda ahubwo reka nje kuryama nta kundi jewe ino nzu nzoroha nyivemo nimbaruko nguko nje kwangara none se wonsiga mu nzu kaja he none niki mu mari karibu ni sawa ma sawa umeze neza maze kugira inyama ni sawa urakomeye umwana wawe yagiye umwana ari mu cyumba arajyanye none mwari umeze neza hano turashima nta kibazo gusa nawe kamushonje cyane niki cyabaye umugabo wawe ndarataha ntabwo dushonje ntabwo tumaze kurya umugabo wawe namurangiye akazi gano ntasigaye wazanira hurure mwarahuze kubijumba gusa nejo wamurangiye akazi tahurure twatuye nyabona nukura beshi none ndo yawe irataha giki azaza ku mugoroba kumeze neza ndagakomera neza ufite umugabo ufite akazi akanda ejo kamurangiye ntiyarambwe ngo mwari mumerere nabi oyaye kumumerera nabi si ukundi nuko nyine yarasigaye yirwamo no tukabona nyine turi mubereye kubera twamenyereye nyine agenda ku kazi akagaruka mu mugoroba aya nijo wamurangiye akazi wagize neza gutya ndakubona ushiciye hariya namampwera ndahwera ukusinkirya sinkijyama ukusinje uriho uhereshwa ni narakubonye inama ngukundama kandi umeze neza wavuye ruguru ushakaye none ndoro ukuntu usigaye umeze ariko umeze neza ma ariko uziko ndi umugore w'abana none umugabo wawe kuriya ndabaho umugabo wawe kuriya reba ukuntu umusigaye mumeze umugabo wawe nijo murangiye akazi yaramwe ngo mwari mumerere nabi nijo murangiye akazi yaye gusa yashatse ukamurangira ko ntago twari tumerewe nabi nakuri ntago tumeze nabi ukimana naragukunze cyane ni uriya mugabo waje ifite igira ifaranga nawe azifite tuzore uko tumugenza agenda ndaza afite nizirazo uzuko akenshi nijo tunamukurani uzizo nkopesha ifaranga kugira ngo azane arebe ko mubugenza none se niwe ndo wayanjiga sino mutaga ngiye kubaza ayiwa tuzi bihari uko twokamatira ko tumugenza akagenda nyabo nukuri nzomwihanganira nimba ari ubwo bukene tuzokwihangana je n'umwana wanje ntago tubayeho nabi cyane mu buryo nyuko amvuga ngo ntaye mugabo none kuranyaze ma reba kandi twabanye kuva ruguru ranzi none uranyanze gute kwanze kubera mfite umugabo unyanze ko urana umugabo ufite n'umugabo ganzomyanza twarandikishije mariage twagize gute ni mara ko umugabo urana umukene umutinditindi uzona raro umugabo zomwihanganira nuwoga nahise nyabo nambabarira nukuri ahubwo genda umwana atazanga gusanga ansanze hagabyo yo ufite ifaranga ni muhakaje kugura ibenyi hari yantema ateka ndabizi uko arashonje kuko aracikana nukuri yaramaze kuryaraje kuryama yoza tukamubaza nukuri yoza wo mutinde ndi turi kubana nyabo nanone nari kugiye umwana yoza akagusanga muntu uzobibindi isega nava ukazara mwezi raporo kandi taga zosa neza ndi umugore w'abana kuranyanze ngende nukuri genda nta kibazo mashi nyabo uko narahwereye uko sinkirya sige mba nkutore cyo urya nkama nkubonamo si uko sinkirya sinjye narapfuye kunguko genda uzozurya nukuri genda uzozurya ukuranyanze rero hamapi genda nukuri umugabo waje tona gusanga mu nandagiye ariko umugabo wawe nanje ndamwirukana ku kazi turebe icumzo yamurya nukuri yagofu mumwirukana kuvuga mwange ngo nukubera ngo amuha akazi yaye ukora ngo ndamujyo akazi kwagarara nduzi ko byoyanga ndamukundaga ubukene kandi ntago ariko bwotuma mwanga ndamukunda twakundanye kuba tukiri iri ya ruguru minebe gushikana hano none nje gatwarasomanye twagize gute cyage twasomanye gituma utagaza ubembye
kukuranyanza nyine rero amapiga akundiga ubwo nyanze gantakundi ariko akazi ndagenda kamukure ku kazi nimara asure kandazi hano ndabizi yarambwiye ngo mwari mumbereye nabi oya nuko nazofuma gashakira ahandi ariko ntago nje no kwemera ngo dukundane mfite umugabo wanje abantu bose barazi ko ari umugabo wanje nimara bamabona ngo ndamutaye ngo nipera bamuha akazi ariko umugabo uramukunda kundusha wowe sengo je ko ngwerukira ruguru iriya maraje ngifite ifigira ifaranga ubu nyine uko ni imodoka zizanye paritare hanze ndagukunda mari ndagukunda cyane nyabuna nyemerera ukuranze pi nyabushake uko nyemera nyabuna nyabushake ndagukunda no kuri zo banyanze uko wanze nyabushake maje je natwarasomanye kwabanye kuva ruguru uko kura munyima cyangega ku masomo zatukiri batoye ubu nyine nyangiye ku mugabo none se kumva byoba nyabushake mfite ifaranga nishi nyabushake ura mugabo ndafaranga afite ni mutinde nije wamurange nakazi nzomwihanganiraga nuwanje uko nyine uranyaze ngende nukuri genda santa kibazo kugira ngo usigira amafaranga makeya urebe kugira ura mugabo wa fata urakoze n'ukuri Imana umugisha oh my god kugira ngende ubwo wanze ariko ga umunsi ngumugabo yaraye ku kazi uzunshishiriza mpamagara nzi siko nzoguhamagara reka nzoguhamagara nyabuna uzunshishiriza ngo naje ko ndahwera oya genda neza sawa namahoro pa Charanga tuganda. Oya naringiye. Oya icara ndakubonye. Naringiye kora amasaha. Chara. Mpanga. Chara. Seriki cyaba. Chara. Chara. Uturutse he? Jewe. Uturutse. Jewe twabanye na mama wavuye mu minembwe. None ngufashe wagira wakora. Hariko naricyo Wari gukora he? Tacho narikongira. Wari gukora he? Umushitsi wa he? Wari ndumushitsi pa. Nwaje no kwikora ngo ubushitsi tugahangana hano ntunkinyisha. Okay, tugiye guhanganira mwacu. Hari kibazo. None ubwo waganze ngo singende ukene ngo tubigaze. Haguruka duhangane. Papa wanje. Twohanga. Oya haguruka duhangana kana black. Okay, ndahamagara n'abaturanyi wewe. Wahamagara je none twarabanye na mama. Usigasubira muzee. Sigaye mzee wa kazi. Nijomwe mzee wa kazi. None bisobanura gusubira. Yaraje kuturamu. Nije uko no kandi ko nyeri sigashira ari mu kitwaniza. Okay, uzoga. Je namenye makuru yuko yarabayeho nawe muragira akazi no kura baza mama wawe. Aho. Nimba murangiye akazi. Yena murangiye akazi yago je mbisagira ngende. Yakwemereye kuzokora ku mugore wiwe. Nariko mukoraho. Singufashe. Sinamukoze. Singufashe. Umaze kumusoma nanyumva. Tiyankoze Wowe haririye nawe wowe muri makukeneki urapinze muri makukeneki cara hangaha tuganire ko ndagenda oye cara mwanya hano je ko ndagenda uragiye kubera umbonye oye hageze ko ndagenda usanga nari cara hangaha umbwira ukuntu muzehe asigaye asohoka papa waje no guhinduka ura ndagenda cyangwa singenda muri ino nzu ndusohoka nimba tureno none nimba gukubitiraga imbere ya mukecuru Mwana w'ifaranga nishi. Izo faranga ndazo mfite ubukene bwinshi cyane. Ubukene nta kibazo. Bicara hanga. Okikoti jya urarisize. Ejo sifi nifite yandi menshi yarandashika. Sawa genda nzokubona ugarutse nzokubona. Dore. Manawe ngahe mbwi. Uri yambonye ni nani. Dore. Urambonye ni ndari no ndagereka muzehe. Dari mwereka neza. Muri make mvuye. Aya, oya. None izanti yari twikiye muri none. Nimbari. Aje duha ifaranga ngo tugure ibyo kurya. Utangiye gucuruza nani? Oya. Yaje yambwira ko ari we yarangiye isakazi. Kurumva. Agishe kugenda nsigira ifaranga. Agusigira ifaranga. Oya none ugusigira ifaranga. Muri make wishimye gako tugiye kujya. Oya kuba ngiye kujyaho nta kibazo ariko yaricaye hano ndabafashe yagukora ahantu nukubera iki taho yakoze nuko baba arabyishimira biriya uwo barabimubwira ndabimubwira nyine ndabimubwira araza sage twatetse tarateka oya twovuma tuburara tukabwirirwa ntaco
ariko bari abagabo ntabo dukeneye muri nozo ushaka guca mu rugo tazosubiraga kugaruka basi oya ntazosubira kugaruka gute tazosubira kwanza ubundi bwaturutse he nuwa he uri nuwo mugose wasa wamuhaye akazi uriya ni udufaranga karaguhendesha ibihumbi 10 nibyo wawe none ibihumbi 10 nibyo kwari okay uzozana 50 azogutwara tagazontwara azogutwara ntazontwara none uguhaye ibihumbi 10 ukemera yashega kumbwira ko ari uzozana 50 ntumva ko azogutwara ugiye kudusiga 10 yewe takundi gangaye genda uje guhaha ariko ndabibwira muzene ahatahira ndabimubwira manake ntujyaga ni nateka oya ndajya ariko ndabimubwira ndajya ariko ndabivuga je urabizi ko ntabwo ngiye umunwa je ndabivuga kaje ku isoko ndabizi no mara kujya ibyo birashira ndabivuga ndanga singira ibimenyetso urampakanya ngira ibimenyetso ndabifite ndabibika